Au via taura tale na tiki ni gauna oqo, na yakavi edaidai. Meu kidavaki kemuni na turaga kei na marama, o ni yaco rawa mai ena noda soqoni. Ni kila na parofita o Aisea e kaya, kevaka dou sa golevi au, dou na kunei au. Ena vosa vakaperitania e kaya, if you search me, you will find me. Na kena ibalebale, kevaka dou vakasaqarai au, dou na kunei au. Ia ni da yaco rawa mai na yakavi edaidai, na noda vinakata ni da rogoca na vosa ni Kalou. Au kaya vei kemuni, e sega ni rawa ni cala na nona vosa. Eda na kunei koya, eda na kunea tale ga na sala ina bula tawamudu. Ulutaga eda na veivosaki tiko kina ena yakavi edaidai. Eda sa tu evei ena gauna oqo? Ni bera na noda vulica vata na vosa ni Kalou ena ulutaga oqo, au sureti kemuni meda bobo ena dua na noda masu lekaleka. Neimami Kalou mai lomalagi, keimami vakanamata tale ena itikotiko vakaturaga. Baleta sa i kemuni ga e nomuni na lewa ki lomalagi kei vuravura tale ga. Nomuni vosa oqo e vakarau me keimami veivosaki kina ena yakavi edaidai. Keimami kerea na veiliutaki ni qasenivuli levu na Yalo Tabu me mai vukei keimami ena neimami na veivosakitaka na ituvatuva o ni sa biuta tu me baleta na itosotoso ni vuravura oqo, me keimami vakayalomatuataki kina. Ni mai tiko saka kina vata kei keimami yadua ena bogi oqo, vei ira kece era na vakarorogo me ra vakalougatataki kina. Keimami masu saka tiko ena yaca i Jisu na neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni. Na vakasama ena lewe tiko ni noda veivosaki se vuli mai na vosa ni Kalou ena yakavi edaidai, e kunei tiko ena isau ni taro, eda sa tu evei ena gauna oqo? Dau tarogi na taro oqo kevaka sa yawa na siga, sa balavu na ilakolako, ka da sega ni kila na cava e tu mai liu. Ni sa sega ni macala na veika kece, sa via yaco mai na oca ni yago kei na vakasama ni via vakacegu. Sa dau basika cake na taro, eda sa tu evei? Na kena ibalebale ya, eda via kila na cava sa macala me baleti keda. Na cava e maroroya tu na siga mai liu me baleti keda? Kevaka me a tarogi na taro oqo ena loma ni 2600 na yabaki sa oti, vua na turaga e vakarau meda na veivosakitaki koya tiko ena bogi edaidai, o ni kila na isau ni taro ena viavia sauma vei keda, ena via vaqo na ka e kaya. E sega sara ga ni dua na ka lailai e dodonu mo ni lomaleqa kina. Baleta na itosotoso oqo ena sega ni rawa ni dua e tarova. Noqu matanitu ena matanitu tawamudu. O ira tale ga na noqu kawa era na veiliutaki tiko e vuravura me tawamudu. Sa rauta me vaya na vosa doudou ni turaga vuku oqo, tui qaqa, na yacana o Nepukanesa. Baleta ni taukena tu o koya ena gauna ya na mataivalu kaukauwa duadua ena ruku ni matanisiga. E sega ni dua tale na matanitu e vuravura oqo e doudou me tu cake rawa e matana na nona ravuravu. Ke dua na matanitu sa tu vua na mataivalu kaukauwa, sa macala kina ni matanitu ya sa na matanitu kaukauwa. Taukena na iyau kece. Taukena tale ga na koula. Nona matanitu e vakatokai me matanitu koula. Dau vakatakilakilataki koya tu na manumanu kaukauwa duadua e vuravura, na laione. Ni sa dau kala sobu na siga ena veiyakavi, sa qai cabe cake o koya ena delavuvu ni koro totoka e Atara. Sa laki dabe kina, qai sarava sobu na koro totoka oqo, na kena tatibi tu na veivale ena koula. Sa qai vosavosa e yalona ka kaya, e sega li ni o yau oqo o Nepukanesa na ka levu, Ena noqu kaukauwa, au tara kina na matanitu levu oqo. Na noqu matanitu oqo, ena matanitu kaukauwa duadua e vuravura, ka na tudei tu me sega ni mudu. Lecava na tui rogo oqo o Nepukanesa ni dua tiko e tiko e lewa na bula. Baleta ga ni buli lomalagi kei vuravura. Na Kalou e tiko mai lomalagi. Ni sa rogoca na vosa doudou nei Nepukanesa na tui kei na nona bole, ni kaya, o cei ena kovea tani mai vei au na vuravura, na lewa ni vuravura? Ni sa rogoca na Kalou na vosa doudou oqo, sa qai lewa me solia e dua na itukutuku vua na tui. Me maroroi tu na itukutuku oqo, me idusidusi ki na kawatamata ena veitabagauna taucoko, me yacova na ivakataotioti kei vuravura. Sa qai solia na itukutuku oqo ena dua na tadra. E vica na ka e talei vei au ena vuku ni noqu wilika na itukutuku ni tadra oqo. E tiko na kena italanoa ena iVola Tabu. Na imatai ni ka e vakaraitaka vei keda na iVola Tabu me baleta na tadra oqo, koya au vinakata meu vakaraitaka vakamatatataka vei kemuni. Na imatai, o koya e kidroa. Na kidroa na kena ibalebale na lomaleqa, na yalolailai. E tiko kina na rere. Ni dua sa kidroa, ena sega ni via kana. Ena sega ni veivosaki. Ena via tiko vua na loma cudrucudru, na yalo cudrucudru. Vakauqeti tiko na lomana. Oya na kidroa. Sa tu mada vua na bibi ni ka oqo ena vu ni nona raica na tadra oqo. Oya e vakaraitaka na kena vakadomobula ni tadra e tadra. Ni sa tu mada vua na kidroa levu. Na ikarua ni ka e vakaraitaka vei keda na iVola Tabu, e sega ni moce rawa. Sa rauta. A sega ni taleitaka na kana. Sega ni taleitaka na moce. Sa qai mai tu yani vua na nona lomaleqataka na ka me baleta na tadra. Io, ni na kunea na kena itukutuku ena Taniela na kena wase 2. Au taroga na taro, se cava na vuna e lewa kina me yaco vua na tui na ka e rua oqo, na kidroa vata kei na sega ni moce. E lewa na Kalou ka vakatara me yaco vua na tui na ka oqo. Baleta ni gauna sa yaco mai kina vua na kidroa, era sa tatadoladola kina na veikatuba taucoko ni vakasama e tu vua na tui. Na nona nave taucoko ena yagona. Era sa tu vakadodonu ena nodra vinakata mera kila na ka me baleta na tadra. Ia na gaunisala ni veivakayadrati ni Kalou. Ni vinakata tiko na Kalou me solia e dua na itukutuku bibi ena nona vinakata me rawa ni ciqoma, sa qai yaco vua na ka oqo, sa tu vua na kidroa, qai sega ni moce rawa. Vakasamataka tiko ena gauna kece oya. Kevaka me raica na tadra oqo mai na rauta tiko beka na 11 na kaloko ena bogi. 12. 1. Veivukiyaki. Sega ni moce rawa. Eda sega ni kurabui ni a solia ga o koya na ivakaro ena bogi ga oya. E kaya vei ira na nona italai, dou gole yani. Da raica taumada na cava e kaya na tadra. Oqo na ka e kaya na iVola Tabu ena Taniela kena wase 2, tikina e 1. Ia ena ikarua ni yabaki ni lewa i Nepukanesa, sa tadrataka e dua na tadra ko Nepukanesa. A sa kidroa kina na yalona. Ia sa sega ni moce rawa. A vinaka. Rogoca meda lade ena tikina e 2. Sa qai lewa na tui. A kaya o koya, a qai kaya na tui, me ra kacivi mai na daucakamana, kei ira kece ga na dauvakarai mata ni lomalagi, kei ira era dau caka isausau, kei ira na kai Kalitia, me ra vakatakila vua na tui na nona tadra, ka ra sa qai mai tu e matana. A cava na vuna? Baleta na tadra oqo sa guilecava. Sa yali vua. Sa qai kaya o koya, sa vinaka ni lako mai, o kemuni au dau maroroi kemuni tiko ena noqu matanitu, kemuni na vuku. Baleta e levu vei kemuni oqo na bete ni veikalou matakau e sinai ke. O ni dau matai na tukuna na ibalebale ni veika sa vinaka ni lako mai ni tukuna vei au. Rua na ka au vinakata mai vei kemuni. Na imatai, ni tukuna vei au na tadra. Na kena ikarua, ni tukuna vei au na kena ibalebale. Sa qai mai veibaleyaki toka yani na veivosaki. Na ivakaro mai vua na tui kei na vakamamasu mai vei ira na tamata vuku. Na tui e kaya, dou tukuna mai vei au na ivakaro. Ni yalovinaka saka na gone turaga, ni tukuna mai na tadra, keitou na qai vakaraitaka yani na kena ibalebale. Sa veisau vakavica na veivosaki oqo. Sa lai yacova na vanua, sa kila na tui, o ira oqo era sega ni kila na ibalebale, na tadra oqo kei na kena ibalebale. Sa vinaka, o ni sa sega ni sauma, o ni vakaraitaka rawa vei au na noqu gagadre, o ni sega ni tukuna na tadra. Ni suka. Ni suka vata kei na noqu itukutuku oqo me macala vei kemuni, ni lai tukuna vei ira na nomuni caba, o ni na vakamatei taucoko. Sa kau na itukutuku. Tiko voli mai na matanitu levu o Papiloni ena gauna oya, le va na cauravou ni Iperiu. Eratou dau qarava na Kalou o Jiova. Koya na Kalou e solia na tadra vua na tui. Na Kalou oya, koya na Kalou dina, dauveibuli. Koya na Kalou oqo eda mai qaravi koya tiko ena bogi nikua. O ratou, eratou qarava tiko na Kalou oya. Sa rogoca na itukutuku o Taniela. Sa qai rairai vei iratou. Qo na ka sa qai lai kaya. Sa qai lako ko Taniela ki na nona vale ka tukuna na ka oqo vei Enanaia, ya o Setareki, kei Misaeli, ya o Mesake, kei Asaraia, oya o Apeteniko. O ratou na nona itokani e lewe tolu, eratou dau masu vua na Kalou o Jiova. Eratou sa duavata ena masumasu. Sa qai vakacilava mai na Kalou na tadra oya me kila o Taniela. Na veiwekani, au via kaya vei kemuni na tikina oqo mo ni kila tiko. Ni kila na noda leqa e vuravura, sa levu na vanua da dau lai vakasaqaqara kina. E sega ni ca. Da lai vakatarotaroga i ke, da lai vakatarotaroga i ke, da lako ina matanitu. Vuqa tale na veigaunisala eda kila tu na tamata. Ni kila na ka e vakaraitaka tu o Jisu ena iVolatabu. Dou kerekere, ya vua. Au na solia. Dou vakasaqara vei au, dou na kunea. Dou tukituki ena noqu matanikatuba ena masu, au na dolava vei kemudou. Eratou a vakayacora na cauravou lewe va mai Papiloni. Sa qai vakaraitaka na Kalou na raivotu oqo. Qo na ka e kaya na iVolatabu. Ka me ratou kere loloma tale ga vua na Kalou ni lomalagi ena vu ni ka vuni oqo, me ratou kakua kina ni rusa vata o Taniela kei ira na nona itokani, kei ira kece ga na tamata vuku e Papiloni. Au taleitaka na vakasama ni loloma e tu vei iratou. Turaga, keitou kerea na ibalebale ni tadra oqo. Sega ni bula wale ga kina o keitou. Keitou nanumi ira na mataboko vakayalo era tu qori. Mo ni nanuma tiko na veiwekani, da dau vulica tiko na vosa ni Kalou. Na mataboko vakayalo ena sinai tu i vuravura me yacova na gauna e rusa kina. E nodra itavi o ira era kila na dina, era qarava na Kalou o Jiova, me ra masulaki ira, me ra vakasaqarai ira, me ra vukei ira, me ra kauti ira mai. Ka dina ya ratou a vakayacora. Na cauravou lewe va oqo. Sa qai gole na cauravou oqo vua na tui, Taniela. Oqo na ka sa qai lai kaya. Sa kaya o Taniela vei koya na tui, na ka vuni ko ni sa taroga na tui, era sa sega ni vakatakila rawa vei kemuni ko ira na tamata vuku. Se o ira na dau vakarai mata ni lomalagi, se o ira na dau cakamana, se o ira na dau parovisai vakailasu. Ni kila na ka dina, ni rogoca na ka au via kaya, na Kalou e sega ni vakatara vua e dua e buli. Me tekivu vei keda na tamata me yaco vua, na tamata e buli, e cecere duadua na kena ibulibuli mai vei keda kece na kena vo, na yacana o Lusefa. Dua tale na yacana o Setani. E sega ni vakatara na Kalou vua e dua vei ira oqo me ra wilika rawa na ka sa bera. E rawa ni ra dau vakilakila, na kena vosa vakaperitania me ra guessing. Ia me ra tukuna na ka ena yaco dina. Ra sa kulukulu, era sega ni rawata. Ko ra ka sa macala. Baleta ni ra lako mai ira na vuku kece ga oqo me ra tovolea me ra mai vakamacalataka na tadra. Sega ni rawa. Sa lai vosa tiko kina o Taniela, ka sa raica era sa lako mai kei ira tamata vuku. Era sa mai tu cake e matamu. O sa vakadinadinataka. Era sega ni rawata. Ia rogoca. Sa dua na Kalou e tiko mai lomalagi. Sa vakaraitaka na ka vuni. Ka sa vakatakila rawa vei kemuni na tui o Nepukanesa na ka ena yaco ena gauna mai muri. E vaka ni ka e vakayacora na Kalou oqo, kena mata o Taniela, e lai taura na wa ni latilati ni dua na katuba leka. Qai dre me yacova ni sa yaco sara i lalana. Me rawa kina vei Nepukanesa kei ira kece na lewe ni matanitu o Papiloni, kei ira kece e soli na tadra oqo me baleti ira me tekivu mai na yabaki 605 baca me yacova sara na gauna ni lesu mai na Turaga. Kawatamata taucoko. Me rawa vei ira me ra iro ena katuba leka oqo, me ra kila na veitarataravi ni ka ena yaco e vuravura. Qori na ka e kaya tiko vei keda na iVola Tabu ni tikina qori. Me rawa kina vei kemuni na tui Nepukanesa, e via vakaraitaka vei kemuni na ka ena yaco na gauna mai muri. A nomuni tadra kei na raivotu ko ni a raica ena nomuni mocemoce sa vaka oqo. A cava o ni nanuma? Au via kaya vei kemuni na ka au nanuma. Ni sa kaya vaka o Taniela, vaka ya o Taniela, e cega na daligana na tui. Sa mai lesu lala o ira na nona tamata vuku. E cega na daligana. Ni sa i koya oqo na ka e vakasaqara tiko, a yaco kina me kidroa ka sega ni moce rawa. Sa i koya na vuna e sega ni taleitaka na kana. E yaco kina vua na lomaleqa ena iwasewase ni gauna mai na gauna e tadra oti kina na tadra me yacova na gauna oqo. Na nona vinakata me raica na cava na ibalebale ni tadra. Ni sa kaya o Taniela ni na vakaraitaka vua, sa vakatudaliga o koya. Kuria na nona vosa na parofita ka kaya, a nanuma ni lomamuni na tui, ena nomuni mocemoce sa bale ki na ka ena yaco mai muri. Ia ko koya sa vakaraitaka na ka vuni, sa vakatakila vei kemuni na ka ena yaco ena gauna mai muri. Sa qai macala kina ni tadra oqo e tadra vakaibalebale. Sega ni yaco i kea. Na tadra oqo e tadra ni gauna. Sega ni yaco wale ga i kea. Na tadra oqo e baleta tiko na gauna oya, tekivu mai na yabaki 605 baca me yacova ni lesu mai na Turaga. O keda eda se tiko ena loma ni gauna ya. Se bera ni da yacova yani na loma ni bai, nona lesu mai na Turaga. Na kena ibalebale, e solia na tadra oqo na Kalou vei Nepukanesa me ra vakasalataki kina na tamata kece ga. Sa rawa vei kemuni na bogi edaidai mo ni kaya, oi, sa dina. Na tadra oqo e soli me baleti Nepukanesa vata kei ira mai Papiloni. E sega, e sega ni baleti ira, e baleta na kawatamata. E baleti ira tale ga era bula tiko ena yabaki oqo. Baleti keda tale ga eda yaco rawa mai ena bogi edaidai. A cava sa qai kaya na iVolatabu? A qai tekivu na tui. Au via wilika vei kemuni na ka e kaya. Oi kemuni na tui, ni rogoca vinaka. Ko ni a vakararai ka raica e dua na matakau levu. Emeni. Ni kila na vuna e kaya mai kina o koya na emeni. Ni kila na ibalebale ni vosa na emeni ena vosa vakaIperiu. Me yaco vaka kina. Sa o koya dina qori na tadra au tadra. E sega ni se kila na kena vo. Ia na ka ga e marau kina na lomana, sa mai taluva sara ga ena tiki ni gauna ya. Sa tekivu me talave tani mai vua na icolacola ni kidroa kei na lomaleqa. Sa tekivu donu na tamata oqo. Au nanuma lesu oqo, na noqu tadra, au a tadra e dua na matakau levu. Toso sobu na nona ivakamacala na tui. Ka kaya, matakau levu oya sa uasivi cake na kena serau. Sa wavu tu e matamuni. Ia na kena irairai sa ka rerevaki. Emeni. Sa dau rogo vakalevu na emeni vei keda lewe ni lotu ena gauna oqo. Dua e vosa e tukuna e dua na ka e donu vei keda, emeni. Noda veivale ni lotu ni tukuna na veika e vakaraitaki mai na vosa ni Kalou, emeni. Ena siga oya e vakaemeni na tui vakaiceni oqo, baleta ni donu vua na veika. Oya na ka e a gadreva me kila. Sa tekivu me kila. A toso sobu na nona ivakamacala. Qo na ka sa qai kaya. Na ulu na matakau koya sa koula dina. Emeni. Taniela wase 2 tikina e 32. Na serena kei na ligana sa siliva. Emeni. Na ketena vata kei na sagana sa parasa. Emeni. Sala vata tiko na emeni qo vata kei na mata mamarau. Sa dua na itukutuku rogo vinaka. Donu na veika kece. Na temu ni yavana sa aironi. Emeni. Io, na leqa ga e yacovi koya tiko ena veigauna kece ya, e sega ni toso rawa i liu na nona rai. E vakadinadinataka ga na veika e kainaki vua, ka kila ni sa i koya dina oya na veika e a tadra. Tomana na nona vosa na parofita sa qai kaya, ia, sa so na tiki ni yavana sa aironi. Ka so na tikina e tete. O ni a rai sobu ena matakau oqo ena yavana e ra sara. O ni raica kina na ka oqo ni veiwaki tu kina na aironi vata kei na tete. Kemuni a vakaraica tiko. Sa kavida mai e dua na vatu e sega ni ta ena ligana e dua. A sa lauta na yava ni matakau i ra. E vaka beka na itutu ni vunau oqo. Na vatu oqo e lutu mai ka lauta na yava ni matakau i ra. E sega ni lauta e dua na vanua i cake. Na cava sa qai kaya vei keda na iVolatabu? A sa lauta na yava ni matakau e ra. Cava sa yaco? A sa lauta na yava ni matakau, sa aironi ka tete, ka vurumemeataka. Sa qai vorolaki vata na aironi, na tete, na parasa, na siliva, kei na koula, ka yaco me tautauvata kei na qa ni sila ena rara ni sila ena vula i matua. A dui cagina tani yani, ka sega ni kune tale. Ia na vatu sa lauta na matakau, sa tubu me ulunivanua levu, ka roboti vuravura taucoko. Oqo na tadra Kena ibalebale, keitou na tukuna vei kemuni na tui. Emeni. E vaka ni da raica na tui ni tu cake mai na nona idabedabe. Me vaka eda dau vakayacora. Au taura tiko qo ni vaka sara ga na ka e dau yaco vei keda ni sa vuabale na lomada ena marau. E kena wali na leqa e tu vei keda ni da tamata ga. Biuta na nona idabedabe vakatui ka gole yani vei Taniela. Lai taura na ligana ena vanua e tu cake tu kina. Rau lululu. Taniela, vinaka vakalevu. Na tadra o tukuna e donu taucoko. Sa oti na nona tukuna oti na ka e raica na tui. Sa qai tukuna o Taniela, ia kemuni na tui, au sa na vakarau lade qo meu vakaraitaka vei kemuni e dua tale na ka. Au via vakaraitaka vei kemuni na kena ibalebale e tukuna vei au na Kalou ni lomalagi meu vakaraitaka vei kemuni. Vinaka Taniela, au via rogoca. Ke sa donu mai qo, sa macala ni na donu kece qo. Kaya sara na parofita, tikina e 37. Sa i kemuni na tui, na nodra tui na tui. Sa i kemuni na ulu koula oqo. Emeni, emeni, emeni. Marautaki, ciqomi. Oti ga na nona vakaemeni ena dela ni marau, kaya na parofita, ka sa na tubu mai me veitaravi kei kemuni e dua na matanitu e lailai sobu vei kemuni. A dua ra vakanomodi. Sa yali na emeni. Kena ivosavosa vakaviti, sa tavidi na vusi. Sa sega ni dua na vosa. Tara cake na parofita me raica yani na tui. A tekivu vakacuva na uluna. Ena gauna oya, sa tekivu me yaco tale mai vua na lomaleqa. E marautaka na tadra. Sa raica rawa o koya na kena dina. Sa marautaka ni o koya na ulu koula. Sa via mai lomaleqa ni sa kaya na parofita ni na tubu tale mai e dua na ikarua ni matanitu ena liutaka na vuravura. Kaya tale na parofita, e dua tani tale na kena ikatolu ni matanitu, o koya ka Parasa, ka sa na lewai vuravura taucoko. Tavidi na vusi. Wase 2, tikina e 40. Ia na ikava ni matanitu ena kaukauwa ga me vaka na aironi. Ia na aironi sa i koya sa vurumemeataka ka butuvorota na ka kece ga, ka me vaka sa vorolaka na ka kece ga oqo na aironi. Sa i koya oqo ena vurumemeataka vakakina ka voroka. Tavidi na vusi. Veicalati vata kei na nona vakasama. Ia na taro me tarogi oqo. E cala li na ka e vakaraitaka tu mai na Kalou ena parofisai? O ni nanuma tiko na noda vuli ena imatai ni bogi? Na ka e vakaraitaka vei keda o Pita. Na kena wase 1 na tikina e 19. Sa i koya na Kalou, ni sa sega ni vu na parofisai ena gauna e liu, ena lewa ni tamata. Sa vosa ga na tamata yalosavasava ni Kalou, me vaka sa vakauti ira na Yalo Tabu. Ke dua na ka e veiliutaki kina na Kalou ena veituberi ni Yalo Tabu, e rawa li ni cala? Ia veitalia, guilecava mada na tadra vakalailai ena tiki ni gauna oqo. Ena gauna oqo meda taroga na taro oqo, e cala li na parofisai e vakamacalataki tiko ena raivotu oqo? Eda sa na tovolea oqo meda iro ena vei libraries, ena veivale ni vola. Au sa dau kaya tiko ena veigauna kece eda dau vulica kina na parofisai, na ka me baleta na itosotoso ni bula ni vuravura, E dua vei ira na ka au dau vakayaloqaqataki ira na dauvakarorogo me ra gole ina libraries. Era tu kina na ivola. O ira na ivola oqo era vola na tamata era sega ni kila na Kalou. Era sega ni vakabauta na iVola Tabu. Ia era dau vola ga na veika dina ga e a yaco ena vuravura. O ira era vola na ka sa sivi. Ia dua tani na Kalou. O koya e tukuna na ka e se bera mai. Ia na ka e tukuna se bera mai, e tukuna vei ira na parofita ni vola oqo. Vaka na cina e cina vani na vanua butobuto. Ia o ira na parofita, e sega. O ira era vola na veika a sa yaco dina ena vuravura. A cava e kaya vei keda o ira na dauvola itukutuku? Era kaya na dauvola itukutuku ni imatai ni matanitu me tubu cake mai e vuravura e vakatokai me international kingdom. Oya na matanitu e ulu koula. Na yacana o Papiloni. Na kena tui rogo o Alexander, ni vosoti au, Nepukanesa na ka levu. E tekivu na nona veiliutaki mai na yabaki 605 ki na yabaki 539. Baca. Raica kina qo, da lesu tale tiko qo ena gauna makawa sara. Ni se votu e 600 na yabaki me qai sucu kina o Karisito. Me yacova mai na bogi edaidai, qo na vuna au a kaya kina vei kemuni ena itekivu ni noda soqoni qo. Me da lesu tale mada ena loma ni 2600 na yabaki sa oti. Ia, veivosaki tiko kina na parofita ni Kalou, koya e dua vei ira e liutaki koya na Yalo Tabu me vola na nona ivola vata kei na dua na tui vakavuravura e via tauyavutaka tiko na nona matanitu me matanitu tudei. Ia era kaya vei keda o ira na dauvola itukutuku ni a sega ni dei na matanitu oya, e dina ga ni a kaukauwa. Ni yacova na yabaki 539, a tubu cake mai kina na ikarua ni matanitu e vakatokai me matanitu siliva. Na matanitu oqo, na matanitu o Perisia, Metia kei Perisia. E rau kena tui o Taraiasi vata kei Sairusi. E rau veitamani lailai na lewe rua oqo. Ka rau wasea tiko na veiliutaki ena matanitu veiwekani e yacana tiko ena gauna oqo na coalition government. Rau a veiliutaki mai na yabaki 539 me yacova na yabaki 331. Oi! Eda na kaya, eda nanuma ga de toso sara na nona veiyabaki. E sega. Baleta na itosotoso ni veimatanitu oqo sa yalayalana tu na Kalou. Na imatai, na ikarua oqo sa mai cava. A cava e yaco ena yabaki ya, 331? Tubu cake mai. Era kaya na dauvola itukutuku, na ikatolu ni matanitu, oya na matanitu kete kei na saga parasa. E vakatakarakarataka na matanitu o Kirisi, kena tui rogo, na turaga e yacana o Alekisada. Ravuravu na tui oqo, era nanuma ga ni sa na yaco me tudei na nona matanitu me tawamudu. Sega. E a musu dole na nona bula. Mai cava na lewa ni matanitu oya? Na yabaki 300. Malua meu raica mada. 168. Baca. Ena yabaki 168 baca, e a sa tubu cake tale mai kina e dua na matanitu. E kaya tiko o ira na dauvola itukutuku ni matanitu oya e vakatakarakarataki ena kaukamea se iron. Na matanitu oya, sai koya na matanitu o Roma. Era kena tui o ira na Sisa. E tekivu mai na yabaki 168 baca ka yacova na yabaki 476 AD. Na loma ni gauna e loma oya, e rau tiko kina na baca kei na AD, e a sucu kina o Karisito. Baca, before Christ. AD ena vosa vaka Latin, ya na vosa vakaItali makawa. Ia kena ibalebale, in the year of our Lord, Anno Domini, sa sucu oti na Turaga. Na loma ni gauna balavu oya e veiliutaki tu kina na matanitu vakaRoma. A cava sa qai kaya na iVolatabu? Da lesu tale mada kina, oqo na ka e kaya na iVolatabu ena Taniela wase 2 tikina e 41. Ia ko ni a raica na yavana kei na iqaqalo ni yavana, ni sa tete e so na tikina, ka aironi e so na tikina. Na cava na tete vata kei na aironi? Na tete na qele. Na aironi na kaukamea. Na cava sa qai kaya vei keda na iVolatabu ena tikina oya? E kaya vei keda, sa macala kina ena veisei na matanitu koya. Ia na kaukauwa ni aironi ena tu ga kina, ka ni kemuni sa raica ni sa buli vata kei na tete loloma. Ni kila e tiko eso na veika era duidui ena vuravura oqo era dau veiwekani. Dua na kena ivakaraitaki e rawa ni vakaraitaka vei kemuni ena bogi nikua, ya na simede. Wakia vata na simede vata kei na nuku vata kei na qereqere. Oti e rua tolu na siga, sokoti vata. Era kaya na kena dau na matai, na balavu ga ni veiyabaki e tu kina na kena kaukauwa cake. E tovolea na kawatamata na veimataqali wainimate kece e kunei ena vuravura oqo me semai rau vata na qele vata kei na iron, na kaukamea. Tasere ga. Baleta na cava? Sa tukuna rawa tu mai na dauveibuli, o koya e buli rau ruarua, na ka oqo rau na sega ni duavata rawa. Qai kaya o koya, sa vaka kina. Na yava ni matakau e vakatakarakarataki, ena tete kei na aironi e vakatakarakarataki ira ena levu na matanitu ena tubu mai ena yava ni matakau i ra, ena sega ni dua wale ga. Ena levu. Ia o ira na matakau oqo era na dau sega me ra duavata. Era na vakaduria na kena veimatabose. Era na dau bosebose vata. Era na dau tala na nodra mata me ra veilakoyaki. Era, ira oqo era vakatokai tu me ra ambassadors. Me ra lako ena veimatanitu me rawa kina ni veilomani na matanitu oqo vata kei na matanitu oya. Rawarawa na veivoli, rau veiwekani. A cava e kaya vei keda na iVolatabu? Ni sega na ka o ni sega, kemuni na tamata, kaya na Kalou, ni sega na ka o ni vinakata. Na itukutuku au vinakata me kila o vuravura, sa sega vakadua ena gauna sa na yaco mai kina na nodra gauna e levu na tui ena dela i vuravura, sa na sega vakadua ena qai dua tale na gauna vinaka e kunei kina. Ni nanuma tiko kina, tiko rawa ena bogi edaidai. Kemuni kece ni vakarorogo tiko mai, keda via nanuma tiko me da sega me rawa ni kune tale na tiko vakacegu, tiko vinaka, dravusa kulukulu, da na oca. Qori na vakanuinui, na bilo cicila, sa sega ni rawa. Veitalia ga na vuku vakacava eda via vakayagataka. Baleta ni o koya na dauveibuli e wilika na ka e se bera mai, ka kila na ka e tiko i loma ni tamata. E tukuna o koya sa oti na kena gauna. Da vakadinadinataka ni da sa bula tiko o keda ena bogi edaidai, ena gauna era sa tatawasewase tu kina oqo na veimatanitu. Oya na yava ni matakau i ra. Ia ena gauna sa via siro sobu kina na kaukauwa ni matanitu o Roma, ena yabaki 476 AD, e sa qai tekivu me lamata cake mai ena loma i Europe e 10 na matanitu, baleta ni 10 na iqaqalo. Sa raica na vuku e tu vua na Kalou, da sega ni yacova rawa. Na veika au vakamacalataka tiko vei kemuni oqo e sega ni kila tu o vuravura. Ia ni da mai dabe vakamalua me da rogoca, e dua ga na ka eda rawa ni kaya: sa dodonu me dokai ko Jiova. Baleta ni kila na veika kece ga. Sa qai vakatakarakarataki tu ena 10 na iqaqalo. Baleta ni sa raica rawa tu mai na Kalou ni na 10 na matanitu ena tubu cake mai. Ia cava era kaya o ira na dauvola itukutuku? E yali na ka era kaya. Au wilika toka mada na ka e kaya na wase 2 tikina e 42. Ia me vaka sa aironi e dua na tikina iqaqalo ni yavana ka tete e dua na tikina, sa vaka kina na matanitu koya, e dua na tikina ena kaukauwa, ka dua na tikina ena vuru rawarawa. Kena ibalebale, malumalumu. Ena levu na matanitu, so vei ira ena kaukauwa, so vei ira e malumalumu. Sa raica na tini na matanitu e kainaki ni ra tubu mai. Anglo-Saxon, a Igiladi. Franks, Faranise. Suevi, Visigoths, Burgundians, Ostrogoths, Alemanni, Lombards, Vandals. 10 taucoko na kena levu. O cei soti na veimatanitu ya? Jamani, Switzerland, o Spain, o Faranise, o Itali, o Potukali, kei Igiladi. Dua na gauna e muri au kila tiko qo na italatala ena qai vakamacalataka vei kemuni. Na gauna sa tekivu lamata cake tale ga mai na kedra maliwa na 10 na matanitu oqo, e dua tale na matanitu e vakatakarakarataki koya na ileu lailai. Eratou qai via coqai koya e tolu na matanitu mai vei ira na lewe 10. Me ratou tababokoci koya. Qai valuti iratou na lewe tolu oqo. Qai vaqeavutaki iratou vakadua mai na mape kei vuravura. O ni sa sega ni raica na kedratou iyaloyalo, ratou sa kawaboko, sa vakaraitaka oti vei kemuni na ka me baleti iratou, ratou tiko e ra oqori. Ostrogoths, o Vandals, vata kei Heruli. Eratou sa yali. Taniela wase 2 tikina e 43. Ni rogoca vinaka na ka e kaya na iVolatabu ena tikina oqo. Ia, ni kemuni sa raica na aironi, ni sa buli vata kei na tete lolobo, era na duavata vaka kina kei na kawa ni tamata wale. Ni kila na ibalebale ni tikina oqo. Ni sa raica ni tiko vakaca, era sa qai nanuma na tamata me ra vaqara na veigaunisala ena rawa kina veiwekani. Au sa vakamacalataka oti vei kemuni eso na kena idewadewa e nanuma tu o vuravura. Ni kila na marama e a vakacabori kina se a soli kina na matanitu turaga mai Viti, Queen Victoria. Na itukutuku ni veigauna e kaya vei keda ni o koya e levu na makubuna. Na gauna era sa tu mai na makubuna me ra lelevu, ra yalewa. A qai solia e dua ena matanitu oya. Solia e dua i Jamani. Solia yaduataki ira na veivanua oya. Era lai vakawati vata kei ira na tui ni veimatanitu oya. Baleta me ra veilomani kina ni sa veidrodrovi na dra vakaturaga. Kacabote na ikarua ni valu levu, na 1814, ena 1818. Ni vosoti au. 1914, ena 1918. Ra veivana na veitavaleni. A cava sa kaya tu mai na parofisai da vulica tiko ena bogi edaidai? Na sasaga ni tamata era vakayacora kina me ra duavata kei na kawa ni tamata wale. Rogoca na kena iboko. Qo na kena iboko, ni sa dua na ka eda cakava qai cala, da qai vakayagataka na iboko. Ia qo na kena iboko e vola tu na Kalou. Ia era na sega ga ni veikabiti. Ni tavale wale ga mo ni taura e dua wale ga na miniti. Au sega ni kaya me lima. Ni vakasamataka mada vakatotolo na veika sa yaco tu i vuravura. Cala li na parofisai? Ra duavata tu li na veimatanitu lelevu e vuravura edaidai? E cala li na parofisai? Sega vakadua. Na veika kece e vakaraitaka na iVola Tabu, e sega vakadua ni cala. Au rawa ni kaya, ni raica na vanua oqo da tiko kina, Australia. Vanua oqo e vakairogorogo sara na veivanua ena veiyasai vuravura. Vanua dau veiciqomi. Era kaya ni sa rui tiko kina na vakacegu. E sega na veivanua. Ra lako mai na veiwekani mai na veimatanitu vei kai vuravura me ra mai tiko eke. Era sa qai kauta mai na nodra dui leqa. Sa mai yaco kina me boelaka yavavala tale ga na vanua oqo. Ia na noda vanua mai Viti na vanua vakaturaga. Au sega ni vakamacala vakalevu kina. Kilai tu na noda vanua, na noda vanua e Viti vakairogorogo. Au nanuma vinaka tu qo, 20 na yabaki sa oti au lako mai ke. Niu dau vakaisulu tu ena isulu vakataga, o ira kece vakadua na kai valagi era raici au, ei, bula! Vakaviti. Tou na kila vakacava? Au raici iko ga, au kila ni o vakaisulu tu. Qo na dua vei ira na taro au dau tarogi kina, vakawasoma, cava mai cakava i ke? Au taroga sara, na cava na ibalebale ni taro? Na nomu vanua na paradise. Not anymore. Sega. Sega ni dua na vanua o ni na kunea na vuravura oqo me rawa ni kunei kina na vakacegu. Era sa vaka na wasawasa seuseua. Tiko vakaca, tiko yavavala. Lasu li na parofisai? E lasu ga na tamata. Maumau na sasaga. E sovai na udolu kei na milioni ena kena sagai me kunei na tiko marau kei na vakacegu ena vuravura oqo. Dravusa kulukulu sa na sega ni kunei. Au sega ni kaya o yau. Sega ni kaya e dua na lotu. Na Kalou ni lomalagi e kaya. Ia o cei o ni na vakabauta? A cava sa qai kaya vei keda na iVolatabu? Rogoca meu wilika vei kemuni. Ka e vakaraitaka parofita o Aisea. Au via wilika vei kemuni na ka e kaya. Rogoca vinaka. Sa basubasuki ko vuravura. Sa katela sara ko vuravura. Sa vakayavalataki vakalevu ko vuravura. Ni kila na ibalebale ni katela? Katela na kaca. Ia na kaca oya qo ga. Ia na katela ni sa kaca qai tete. Ni kila na ka e tiko na iVolatabu ni tikina oqo, baleti vuravura. E sega ni o vuravura oqo. O ira na tamata era tiko i vuravura. Vaka ga na kena dau cavuti na lotu. Dau kena vaqo sa leqa na lotu. E sega ni dua na ka na lotu, na lotu na tamata. Sa vaka tale ga kina o vuravura na tamata. Ni kaya tiko na Kalou na dauveibuli, ni sa basubasuki ko vuravura, sa basubasuki na veidinadinati, na loloma, na veilomani, na veidokai. Dau tu mai noda vanua mai Viti, dau tu ena veivanua kece e vuravura. Sa yali. Sa rauta me ra rere na tamata nikua. Sa rauta me loka na katuba. Sa rauta me lailai na dau via lako ina bogi. Sa basubasuki o vuravura. Sa katela o vuravura. Sa kaca. Sega ni rawa ni da vakanuinui e dua na vanua e katela. Ke o tara tiko nomu vale e dua na vanua e katela, o, ena bale na vale qo, tou vakarau tale e dua na vanua. Qai leqa. Ni o vuravura kena tiko qo na tamata. Drau na veivosaki vata kei na dua, dodonu vinaka tu na ka e kaya. Sega ni vakayacora. Sa tu kina na lasu, na veidabui, na itovo ca. Sa sinai tu o vuravura edaidai. Sa i koya na veika oqo e kauta mai na dui yaloyalo ena bula ni tamata. Koya na vuna e kaya kina vei keda na iVolatabu ni sa na sega na veidinadinati. Ra soqoni mai na veimatabose, na lewe ni veimatabose kece ga kei vuravura ena soqo levu ni United Nations me ra lai dabe vata. Lai tini ga ni ra lesu ra dui yaloyalo. Matanitu oqo lai bulia tale na iyaragi rerevaki. Na matanitu oqo rau lai veibolebolei tale vata kei na matanitu oya. Lutu sara kena gasau kuro. A cava tale meu kaya vei kemuni meu rawa ni kuria kina ena noda kila ni kaya na Kalou, kaya na Kalou e sega ni lasu. A cava sa qai kaya na kuri ni tikina oya? Sa yatayata ko vuravura me vaka na daumateni. Na yatayata na mate ni qase. Ke balavu tiko na gauna, dua na siga au na yatayata mai. Ena vaka beka e dua na tamata, kevaka au tiko mai Viti, ena vaka beka ni au vodo tiko ena basi, qai tarogi au e dua. Sa cici oti na basi, sa rauta ni sa oti e dua na aua veimama. O, ni sa bula vinaka na italatala, o ni lako tiko i vei? Oi, au gole tiko i Nausori. Oi, na basi qo e cici tiko i Sigatoka. Oi, e mau sobu. A cava na leqa? E yatayata. Au sa na qai kaya, e mau sobu. Sobu, rai sara e dua na taxi ni lako mai. Tarova sara. Kele na taxi. Tukuna sara vua. Taro, kaya, o via lako i vei? Au via lako tiko, o cei li na kila na koro ya? Sa yatayata, sa goigoileca. Koya na koro ya tiko na bati, dua na bati ni Wailevu. Au kila tiko ni tekivu tiko i Nana. O cei o Navua? Qori. Vodo sara, au sa lai sobu oti i Navua. Sa lako na motoka. Qai tarogi au tale e dua keirau sota na italatala. O gole tiko i vei? Oi, au lako tiko i Nausori. E sega, i qo Navua. Yata, yata. A cava qai kaya na kena ikuri? Sa vaka na daumateni. E rua na ka e dau yaco vua na daumateni. Na imatai na tataivatia. Na kena ikarua na tutucebaceba. Ra dau tukuna na ovisa, sa vinaka, muria mada na laini qo, ni vakatovolei. E vakacava tiko na nomu gunu yaqona, baleta ni dau tiko ga na iyalayala e vakatarai kina mo gunu yaqona. Muria na laini qo, qai tutucebaceba, o ceba sena qo, lai ceba sena qo. Qori sara ga na ituvaki ni bula ni tamata e vuravura nikua. Na ituvaki ni leqa qo. Ni cei qo? Sa tiko tale ga ena lotu ni Kalou. Sa oti na gauna. Qo na vuna e lewa kina na Kalou. Meda taura na gauna. Meda mai vulica vata. Meda vakatataki. Meda lesu tale vua. Meda vakarautaki keda kina ina nona lako mai. Baleta na leqa sa tu e vuravura oqo ena sega ni wali rawa. Au kaya vei kemuni, e dua bulu ga na kena iwali. Na cava na kena iwali? Ia, ena nodra gauna na tui koya. Rogoca tiko. Ko na ka e tuva tu na Kalou ena nona ituvatuva. Ena nodra gauna na tui koya. Na tui cava? Na tui sa kabasu tu na nodra veidinadinati, sa yali na nodra veidokai, sa yali na nodra tiko vakamalua, veirokorokovi. Sa yali na dina. Na nodra gauna na tui koya. Ena qai vakatura na Kalou ni lomalagi e dua tale na matanitu. Ena sega sara ni vakarusai rawa. Ia na matanitu koya ena sega ni biu tu me nodra na tamata tani. Ia ena vakavurumemeataka ga ka vakaotia na veimatanitu oqori, ka na tu ga ka sega ni mudu. Au kaya vei kemuni, na matanitu oya sa i koya na matanitu vatu ena lutu mai ena nodra gauna na tui veilecayaki sa tu e vuravura edaidai. Na kena ibalebale sa dodonu vei kemuni vata kei au meda namaka ni o Jisu sa voleka ni lesu mai. Ia na nona matanitu e vakatakarakarataki na vatu. Cava e kaya vei keda o Paula me baleta na vatu oqo ena imatai ni Korinica wase 10 tikina e 4? A ra sa gunuva vata kece ga na vatu, na wai mai na wai ni gunu vakayalo, ni ra sa gunu mai na vatu vakayalo sa muri ira. Ia na vatu koya o cei? 40 na yabaki era taubale voli tu kina ena loma ni lekutu. Sala vata tu vata kei ira na vatu. Paula e tukuna vei keda ni vatu oya o Jisu Karisito. Dei. Vakanuinui. Ni dua na ka e rau veiyalayalati kina e dua na tamata vata kei na vatu oqo. E ravi tu na turaga oqo se marama oqo, dau vosavosa mai Viti, ravi ena vu ni buabua. Baleta na buabua e dua vei ira na sitila, na sitila ni Viti. Kei na vesi. Sega, e yaco na gauna e rusa na vesi, e rusa na buabua, rau yavu. E so na buabua dau duri ni vale, o ni raica ni sa lai yaco na gauna e kania na qele na tolona, me yacova na gauna e lai yavu. Ia na duru oqo ko Jisu Karisito, ena sega ni rusa me tawamudu. Ni raica kina na kalougata e nodra o ira era vakararavi vua. Baleta ni o koya na nona matanitu, na matanitu vatu. Vakaevei eda sega li ni vinakata meda lai lewena na vanua oqo? Turaga o Jisu, vakasalataki iko tiko ena nona ivakasala ni loloma ena bogi nikua. Rogoca meu wilika mai na Luke na kena wase 12 tikina e 31. Ia mo dau vakasaqara ga na nona matanitu. Right, da veivosaki tiko na bogi nikua na ka e baleta na matanitu. Kua ni vakasaqara na matanitu o Papiloni, Rusa, kua kece qo. Kua tale ga na matanitu, kevaka eda via nanuma o Australia na matanitu vinaka. Sega, Australia tale ga na yalani. Tauyavutaka na tamata. Tukuna o koya na tikina oqo, dau vakasaqara ga na nona matanitu. Na matanitu nei cei? Nei Karisito, na matanitu vatu. Qai vakayagataka na kena vo ni veika, na voli ni gone, na tara ni nomu vale, na bisinisi lailai e tiko mai na koro, sega ni ca. Me ra vaka na vale vakacevaceva. Niu tubu mai na gauna ni gone, au tu voli mai na noda vanua mai Viti. Dua na ka dau lasa vei au na gauna oya, sa sega na gauna oqo. Keimami dau moce vakalevu i loma ni veikau. Kevaka e lekaleka na moce, keimami lai siga va. So na gauna keimami macawa dua, so na gauna keimami macawa rua. E kau wale tu ga e dua, rua na ivakamamaca. Sega ni dua na kakana e kau. Kau tiko ga na masese, ke sega na masese, sega ni dua na ka, baleta keimami na lai nita. Sega ni dua tale na ka, na isele wale ga e kau tiko. Kakana e tu i kea, keli lauvi. Tu na rourou ni veikau. Ia kevaka keimami kusima, sega ni leqa. Keli na duva. Tu tale ga i veikau na duva. Duva ni na wai. Dau tau na uca. Keimami dau tara yavuca. Dau tau na uca, so na gauna. Turu rawai. Keimami sega ni mai milamila vakalailai, sega ni keimami dro kina. Na tau na uca, tau mada ga yani. Baleta neimami vale dina e tiko ina koro. Oya na vale vakacevaceva. Oya na yavuca. Ni sa kila tiko, na vuravura oqo na yavuca. Ena rusa. Ni gauna keimami sa dau lako na koro, e sega ni dua e nanuma, o, da tu basuka na ka oqo me bini vakavinaka, baleta me rairai vinaka. Sega, e biu tu ga ena kena ituvaki. Na neimami vale dina e tu ga mai na koro. Dua na koro e vakarautaka tiko na Kalou me solia. Kaya vei keda na iVola Tabu, kakua ni rere. Kila na vuna e tekivu kina na nona itinitini ni tikina. Koya au nanuma tiko meu tinia kina na noda soqoni nikua ena vosa oqo na kakua ni rere. Baleta ni o ira na tamata era na mai vakabulai, era na bula donuya na gauna ni rere. Sa levu na leqa. Sa qai kaya o koya, kakua ni rere. Qele ni sipi lailai. A cava na nona vuna e sega ni vakayagataka kina o koya na bulumakau, se ose, se me? E sega, baleta na me e tiko na nona icumu, dau veicumu. Na bulumakau e tiko tale ga na nona ileu. Na ose e vakayagataka na nona iteke. Na sipi e wawa tu ga me vesu, lai vakamatei. O ira na tamata ni Kalou, ena sega ni dua na ka me vakalewai vei ira. Kemuni na turaga kei na marama, o ni tiko ena bogi nikua. Qoli na ka sa raica tiko na Kalou vei keda. De rairai sega. Qo na nona ivakasala. Kakua ni rere. Qele ni sipi lailai. Ni sa vinakata sara na Tamamudou me solia vei kemudou na matanitu. O ni vinakata me da lako i kea? O koya e via solia. E dua ga e vakatau vua na lako. O iko. Sa yaco oti na veivoli ena kauveilatai. Sa dregati na veivoli ya, au a vosa kina vei kemuni ena ikarua ni bogi. Ciqoma. Eda na bula kina. Jisu Karisito, koya e duadua ga na noda inuinui. Meda masu. Neimami Kalou, keimami vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni nomuni vosa ni vakasalataki keimami tale kina ena bogi nikua. Ia keimami masu saka vei kemuni. Yalovinaka. Tu saka na neimami leqa. Leqa vakayalo. Keimami vakadinadinataka ni sa sinai tu ena vuravura oqo na leqa vakayago. Ia keimami masu saka vei kemuni ena vuku ni leqa vakayalo, ni yalovinaka ni walia me biu na ivalavala ca. Me keimami ciqomi kemuni ena kena gauna, me neimami kina na matanitu e sega kina na leqa. Vakarau saka me keimami suka ena soqoni oqo. Vakacabori ira saka na nomuni tamata era tiko, era vakatokai tiko me qele ni sipi lailai. I'm also praying for those who are operating the machine. Please, Heavenly Father, bless them too, as you have done to all your people, and as you have done to all the people in the world who are looking for you, who are searching for eternal life. Vasukai keimami ena nomuni loloma, solia vei keimami na nomuni vakacegu ena bogi edaidai. Keimami masu tiko ena yaca i Jisu na neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni. Na noda ulutaga ena bogi ni mataka, ni vosoti au, ena soqoni e tarava, oya o koya na vosa ena ikarua ni nona rairai mai. Vinaka vakalevu sara na nomuni yaco rawa mai ena bogi nikua, me vakalougatataki kemuni na Turaga, da qai suka ena vakacegu. Sa moce.